Yes, na your boy be this o, Valentino Django, I be artist. I'm Manchester United fan o. And my best player for Manchester United na David De Gea. If you ask me the reason why, David De Gea na the best player and our saviour for Manchester United. You no be that guy. Forget this season sef wey we carry second, na like 12 suppose to dey, because we no play anything, we no get attack. You understand? And that keeper dey save us many times. So this season like this, player wey we go need to make Man U move forward, we need like two winger, two wingers like this wey be say 7 and 11 wey sharp. You understand? I go need one right back and left back again. You see for that middle, that Lukaku, abi wetin dem call am, that guy, e no good enough. No, he's not sharp. You understand what I mean? So we need person wey sharp well well, somebody like Kane, wey be say if you give am pass, possibility of scoring is 70, 100. Not like Lukaku, na 40, 60. You understand? E just be like say you dey share money. Wetin I wan talk, as in, e no too much sha. The person wey me I need for that Man U, na him be see Ronaldo. That see, make I just dey see am for the back. So abeg, abeg, make una find something do. Make Man U no, Man U sef. Even Gareth Bale, we no mind with the injury wey he dey get. E still good pass all our winger. With the injury, make dey one leg, e good pass all of them. We need somebody like that, sharp. Ronaldo, Ronaldo, make him come. Ronaldo go still come. Na our side he go come retire. No worry, leave that one. Yeah, Gareth Bale is still 27, I think. So that one is still young. That Gareth Bale, that guy, him eye be like, I no like that guy. Shey na him eye? As you no dey see ball well well. See this guy. But anyhow sha, anyhow sha, if him come, we go see. We need sharp player. You understand? Man U, next season, na we go carry this thing. If they sign all these people wey I talk. Amen, amen. Jose Mourinho, I go call am this time. Make una no worry, na my padi. I go follow am talk all these things.